Shalom. Parhalaro pasahator selama hari Minggu, tu sudah ruas nama dohoti per minggu onon. Martua ma akan naro di bagasan Tuhani. Nang pahita merminggu di bagas tabi, alai dam makurangi lasni rohata, lau memuji Tuhata. Topik minggu tasadarion ima, mangaradoti hasadaun ni tondi. Hatani ribatan atas surat di Efesus 4 ayat 3. Ima haringgas son hamuma mangaradoti hasadaun ni tondi. Pinadomu ni dame. Nang mahita tontong mangkahangoluhon, ngolu na maharasadaun. Di bagasan dame, dot holong nasian Tuhatai. Antong, tapuji matuhata, marinde mahita, tasomba tontong. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar iton di parbadia, nantu mo palangi dohok tanoon, amen. Nama mulus do anggo portibion rat dohok na pinangido ni rohana, alay na miya ro di saleleng na do na mangulah lomo ni rohani debata, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sayurubi mahami, asa unang mandele hami, ujuroha pogosot tuhami. Jala asa unang magopo hubain hami, silehon lehomu naringgani, ujuro pasu-pasung tuhami. Ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasiang anon. Lihod di hami hapor siaon, asa do hami perjambar di sitiano ni akan apor sia diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyon hamuma pati nirbata di minggu tasadarion, ima pati paupaton
doho lapatana. Pati paupaton, ingot hamuma papadiahon ari minggu, dinaonom ari ma ulah hamuna nasa si ulonmu, alay anggo ari papetuhoni, ari paradiana ni Jehovah ribatam doi, dan jadi homangula anggo dinasa dari mana anakmu pe, manang borum, mana na posom lahi-lahi, mana na posom boru-boru, rodi pinahan ni rodi na pangisi ni hutani na hala na makibasi hutam. Adi dinonomari do di topa de bata, langit doho tano, doho laut, doho nasa isina. Dungi maradia do ibadah di ari papituhoni, di bahani do umbahina di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan nai, jala diperbadiai. Dia do lapatan ni ondo, ikon dihabiari rohata de bata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang tuis rohata diajar nasian hata ni rebata, ingkong badiado hata ni rebata di rohata, jala ikon ringkas rohata tumangihon doho mangguruhon. Antor rak mangilogogo mahita siat Tuhan rebata, laho mangulaw ng partu patik naim. Ali Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulaw na umbar tupatik mi. Amin. Tatopo timba dosa tanagodangit tuadopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami hindi banuang ginjang. Kodo na patupahon hasisan ni dosa di hami hala na dangolon. Marhita-hita anak haholongan ni roham. Sa iyasi maroham di hami, akan na mangarsakon dosa nami. Sisahabi matubagas sa rohan nami hasisan ni dosa nami Leho matuhami tondi minabadiai, aso nanggangu rohanami di asini roham, alai asahot rohanami marhapor siaon, lau manggotapun nasa dusa doho roha por tibion,
asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pilihan na mangolu, jalan nama dia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringo tu hasisani dosata, songono dohata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan na loja jalan asorat, asa hupasonang hamu, buat hamu maaugaku tu hamu, buruhon hamu masian au, aina lambok doau, jalan aserek marroha, asa dapotan hasonang antun dimuna, ai lambok doagaku, jalan yang doh nahu porsaton, hasangapong madi dibatan nadi ginjang. Amin. Hatani rebata turpu epistel di minggu tasadarion, tasurat di 2 Musa 10 mamuka sian ayat 10 sada 1 ayat 10 lalu, taja hama marganti soring. Dungi ninna Jahova matusi Musa songonon. Nunga hubigi parungutungutan ni hal Israel, dok matu nasida songonon, marhira budari panganemuna majuhud,
Jalan mandugu nei butongan kamu mangan sagu-sagu. Asa tung dibutuh kamu ahodo Jehovah di batamu nei. Jadi dung bodari Roma marhulalan akalote tung ditutup do parsaroani jalan manugot nai marpehan nambur humaliang parsaroani. Jadi dung manaik nambur namar payani ida ma adoma rarak di sisi ni halonganani songon batu ni boti natata met na dohot hiburna. Jadi dung di ida hala Israel aka di do bema tudonganna manhu ahadoi edang diboto nasida manang ahai alai ini nasi Musa matu nasida ima sagu-sagu na nilehon ni Jehovah Tuhamu bahen si panganon. Buti mahata na tinonahon ni Jehovah papung hamu masyani genuk marguru tutuk na panganon na sasoluk sasahala marguru tu bilangan ni torok muna genuk membuat marguru tu isi ni undung-undung nabi. Jadi di bain hala Israel masongoni arung napa pungo godang arung napa pungo otik alai dung disolubi gabedang adong be lubian napa pungo godang jalandang hurangan napa pungo otik ganuk marguru na tupanganat sa di papungo nasida. Ima sahakna martua ma akan natumangihon hatan di debata jalan nau peopsa. Amin. Tahatindak ko mahaporsiaw tay, songonan hihatidang ko ni dong atas haporsiaw di sandok portibion, rak mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugun naso hatu dosan, na tumompalangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imanatin buhon ni Maria. Na gabi-gabi siat tondi barbaria andorang sahabuan ilo tuata na tumaw na bernit di banguman silatus aman terpajal do ibana di tau binasilang na tua-tua no di tanong na mula mangulu dia di patuluhon na manai kusugo lahundul din disamun di kata Jehovah amanai pargugun na suhatu dosani
Isima ibana penglusu kanoon. Mangumi halak na manguludo namate. Au posya di tondi berbadia. Jaladong sada kuria na badia. Kuria hatopan ni halak Kristen akan badia. Do dihasanin dosa. Do dihatai na mandok. Mula maulus sugut daging ni halak na umate. Do dihaluan na surah. Amin. Tabagi matiting di mingguta sadario. Salam, Warta HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu, Minggu ke-9 setelah Trinitatis. 1. Nama Minggu. Pada hari ini, Minggu 1 Agustus 2021 adalah Minggu ke-9 setelah Trinitatis. Topik minggu ini memelihara kesatuan roh. 2. PA online. Pada hari Jumat 6 Agustus 2021, mulai pukul 19.30 WIB sampai dengan 21 WIB akan dilaksanakan PA online 2 kelompok. Kelompok pertama sektor 1 dan 3 dan kelompok kedua sektor 2 dan 4. Diminta kepada seluruh jemaat HKBP Pondok Bambu untuk mengikuti PA tersebut dengan sukacita. Nats renungan diambil dari Matius 23 ayat 23 sampai 28 dengan topik lakukanlah keadilan dan kebenaran. 3. Anak lahir. Pada hari Kamis 22 Juli 2021 telah dikaruniakan seorang anak laki-laki bagi keluarga Bapak Timbul Abadi Marbun, Ibu Priska Boru Pasaribu, anak dan orang tua dalam keadaan sehat. Alamat keluarga, Jalan Pahlawan Revolusi, nomor 148, Pondok Bambu. Majelis dan jemaat HKBP Pondok Bambu mengucapkan selamat atas lahirnya anak kedua. Tuhan Yesus memberkati tumbuh kembangnya. 4. Ibadah Minggu. Diberitahukan kepada seluruh jemaat HKBP Pondok Bambu bahwa mulai hari ini Minggu 1 Agustus 2021, ibadah minggu umum dilaksanakan secara live streaming masuk pukul 9 WIB. Mari kita mengikuti ibadah tersebut dengan sukacita. 5. Dewan Koinonia atau PA Remaja. Diminta kepada seluruh remaja HKBP Pondok Bambu supaya dengan sukacita mengikuti PA yang akan diadakan pada hari Sabtu 7 Agustus 2021 masuk pukul 18 WIB dengan memakai aplikasi Zoom. Link Zoom akan di-share di WA Group. Pelayan PA Pendeta P. Pandiangan MTH. Nats diambil dari Imamat 19 ayat 32. 6. Dewan Diakonia. A. Seksi Pendidikan. Puji Tuhan, seksi pendidikan gereja kita telah menerima 59 raport siswa-siswi yang berprestasi atau nama-nama penerima apresiasi terlampir. 3 belum dimasukkan. Untuk informasi selanjutnya tentang penyerahan apresiasi tersebut akan diumumkan kembali. B. Seksi Kesehatan. Sehubungan dengan warta jemaat minggu lalu, maka diberitahukan kembali bahwa gereja kita bekerja sama dengan Dinas Kesehatan akan menyelenggarakan vaksin untuk usia 12-17 tahun dan usia 18-50 tahun bagi jemaat yang sudah mendaftar agar menyerahkan fotokopi KTP, KIA, dan KK paling lambat pada hari Senin 2 Agustus 2021 pukul 12 WIB di Rumah Muria. Berhubung karena peserta yang mendaftar untuk vaksin tidak mencapai kuota, untuk sementara hanya 41 orang, maka pelaksanaan vaksin akan diadakan pada hari Rabu 4 Agustus 2021 mulai pukul 8 WIB sampai dengan 12 WIB bertempat
di Aula Masjid Al-Hidayah, Jalan Pondok Bambu Asri, nomor 19 Pondok Bambu, Jakarta Timur, atau nama-nama yang sudah mendaftar terlampir. 7. Jemaat sakit. 1. Bapak Profesor Dr. Polta MJL Hutagaol, isolasi mandiri di rumah atau Surabaya, Jemaat Sektor 2, Week 5. 2. Monica Seventina Hutapea, isolasi mandiri di rumah, Jemaat Sektor 1, Week 2. 3. Yonatan Tampu Bolon sudah kembali ke rumah setelah beberapa hari dirawat di rumah sakit, Jemaat Sektor 3, Week 12. 4. Ibu Nyonya Panjaitan Borubarus, isolasi mandiri di rumah, Jemaat Sektor 3, Week 12. 5. Angel Panjaitan, isolasi mandiri di rumah, Jemaat Sektor 3, Week 12. 6. Ibu Nyonya Sormin Boru Simatupang, isolasi mandiri di rumah, Jemaat Sektor 4, Week 13. 7. Angelika Sormin, isolasi mandiri di rumah, Jemaat Sektor 4, Week 13. 8. Ibu Nyonya Pasaribu Boru Sinurat, isolasi mandiri di rumah, Jemaat Sektor 4, Week 13. 9. Stephen Geral Pasaribu, isolasi mandiri di rumah, Jemaat Sektor 4, Week 13. 10. Bunga Agustina Pasaribu, isolasi mandiri di rumah, Jemaat Sektor 4, Week 13. 11. Bapak Darminton Pasaribu, isolasi di Rumah Sakit UKI, Jemaat Sektor 4, Week 13. 12. Daniel Pasaribu, isolasi di Rumah Sakit UKI, Jemaat Sektor 4, Week 13. 13. Ernest Simorangkir, dirawat di rumah atau DBD, Jemaat Sektor 2, Week 8. Mohon doa jemaat untuk kesembuhan mereka. 8. Keuangan. Persembahan untuk Huria 16.138.000. Persembahan untuk dana pensiun 1.675.000 rupiah. Persembahan untuk pusat 1.164.500 rupiah. Persembahan untuk komisi beasiswa 3.200.000 rupiah. Persembahan untuk DSH 3.212.500 rupiah. Jumlah keseluruhan 25.390.000 rupiah. Demikian warta jemaat minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha.
Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Di damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhattai. Damang dainang hahaanggi na pinaribot na marminggu hita diganup tongan ibagas tabi. Tabi ma siyak kami na marhubas di minggutta sadarion. Horas ma dihita saluhuna. Selamat hari Minggu. Hatan itu hata nagabe jamita dihita. Ima nasian Efesus biddu opat. Efesus biddu opat mamuk kamay sian ayat sada tolhas may tu ayat pitu. Songonon ma didok di siya manginang. Tapara di bima bibilta hujahama di tonga-tonga tak jala tapai hutihut ma. Taringot tuhasadaun ni huria. Asa au na tarihot di bagasan Tuhani hu apoi mahamu. Parangehon hamuma natama. Hobar tupajowon nang songgop tuhamu. Martoruk niroha situtu. Marlabok jalam marlabas niroha. Masih haihean di bagasan roha naholong. Haringgason hamuma mangaradoti hasadaun nitoddi pinadomuni dame. Aisada do dagingi jalasada do toddi. Aisongonido hamu tarjou di bagasan sada pakirimon di pajowoni. Sada do Tuhan. Sada do haporsehaon. Sada do nang padidion. Sada do debata. Amani sasudi. Si gonggom saluhut. Si torusi saluhut. Jala si ingani saluhut. Alai tuganup hitabedo di basa-basahon asi-asii. Marguru tu panangihon ni pangalehon ni Kristus. Ido sahat ni turpuki. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhattai. Ruas ni huria Efesus. Marharorowat doi sian ragam ni parbangsoon. Adong Yahudi dan ada non-Yahudi. Alanido amanginang diodolhon apostol Paulus di surat Efesuson. Asa huria na adong di Efesus di bagasan hasadaon nampe marasing-asing be harorwan nasida.
Jala amanginang nahinahulongan tujuan pangguritonon ni surat Efesuson ima manogu-nogu ruas ni huriyai asa lammanadda di asini roha ni debata. Asa lammanadda di asini rohani debata. Totu amanginan nahinahulongan alamar harorowan sian ragam ni perbangso ordonasida Totu nasida masibuan akka adat istiadat nabi. Marsibuan akka budaya manang hasomalan nabi. Bahkan namanginang mereka berbeda dalam karunia ataupun talenta yang diberikan Tuhan. Totusian akka perbedaan non amanginang mabahen nasida dan sada dipangatusion dan juga pengetahuan. Diaka para singani perbedaani na ikot totongdo sada ruas ni huriai mangolu di bagasan hasadaun hidup dalam kesatuan. Jala amanginang di partikiat tanah perpudion raga dopat dohan namang kobarhon taringok tu hasadauni. Adong do didok kerukunan dalam perbedaan. Walaupun berbeda, tetapi harus dalam kerukunan. Yang kedua dikatakan persatuan dalam keberagaman. Molotuk pemarasing-asing berbeda, ale tetap bersatu. Dan yang ketiga dikatakan kepelbagaian untuk persatuan. Jadi molotung perupadi masih buah masam nabi, harorowan hitajol maun, berbeda latar belakang, berbeda pengetahuan, berbeda adat istiadat, namun harus tetap untuk persatuan dan kesatuan. Amanginang nahinahulongan di bagasan Yesus Kristus tuhatai. Ngolu na di bagasan hasadaunima na pinodahon ni Apostol Paulus di bagasan Turpokon. Walaupun berbeda secara latar belakang sosial, adat istiadat, budaya manang hasomalan, namun kita dipersatukan di dalam satu panggilan. Di pasada dohita, di sada pajowon. Didok Apostol Paulus di ayat sada turpuk tauna manginang. Parangehon hamuma natama. Hobbar tu pajowon nang songgop tu hamu. Parangehon hamu manatama
Hobar tu pajawon nang songgop tu hamu. Laos didok Apostol Paulus muse di Kolose bidusada ayat 10. Asa marparange natama dituhani hamu. Gabe halomoan situtu jala marparbuehon nasa ulaon nadenggan. Jadi marparange hobar tu pajawon. Ima di pajawon dituhani. Asa gabe ngolu halomoan jala marparbuehon nasa ulaon nadinggan. Amang inang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Pertanyaan bagi kita sekarang adalah, dia dohuroha parange natama nahobar tu pajawon nang songgop tuhita na ikon si parmuhenotta. Didok Apostol Paulus di Filipi bidusada ayat 27. Asal tu barita naulini Kristusima pahobarhamu parsauramuna. Asa huida dihamu dinaroyau manang hubege taringot tuhamu tagan padaudau dope paboa nahot hamu. Jongjong di bagasan hasadaun ni todi. Jala rap marukil. Marsadani roha. Dihapor siaon. Barita nauli. Jadi amanginang ikon hobardo parange dohot pajawoni tu barita nauli. Jala totong hot jongjong di bagasan hasadaun ni todi. Jala rap marukil. Mar hapor seaon di barita naulii. Amanginang asa dapot hasadauni. Hadonai konadong diganup hadiriot tabi. Apa yang harus kita miliki atau sikap yang bagaimana yang harus tercipta di dalam pribadi kita masing-masing agar kesatuan itu tetap terjaga dan terpelihara. Asaboy totong taradoti hasadauni. Didok Apostol Paulus samanginang ada sikap, ada 3 sikap yang harus kita miliki. Na parjolo didok ibana martoruk ni roha situtu. Martoruk ni roha situtu. Rendah hati. Ya. Arulapatan nyo na manginang. Ikon martoruk ni roha manang rendah hati hita. Agar kesatuan itu tetap terpelihara. Rendah hati berarti tidak memandang rendah orang lain. Tidak memandang rendah orang lain. Yang kedua, menganggap yang lain lebih utama daripada dirinya sendiri. Dan yang ketiga,
tidak memiliki sifat angkuh dan sombong. Selalu bersikap tenang dan sederhana. Dan yang terakhir dikatakan, rendah hati ini memiliki arti memiliki pengenalan diri yang dalam. Memiliki pengenalan diri yang dalam. Inilah Amanginang yang harus kita tanamkan di dalam setiap pribadi kita, agar kesatuan di tengah-tengah persekutuan itu tetap terjaga dan terpelihara. Milikilah kerendahan hati. Yang kedua dikatakan oleh Rasul Paulus, marlabbok jala marlabbas niroha. Lemah lembut. Ya, lemah lembut. Artinya orang yang selalu tahu marah pada saat yang tepat. Orang yang dikendalikan oleh Allah. Memiliki penguasaan diri yang tinggi. Molonakinon dalam kerendahan hati memiliki pengenalan diri yang dalam. Kalau dalam kelemah lembutan itu memiliki penguasaan diri yang tinggi. Dan yang ketiga dikatakan oleh Rasul Paulus Amanginang, asa taraduti hasadaun nitoddi'i, masih haehean di bagasan roha naholong. Hidup saling membantu di dalam kasih. Yang pertama, holong ima hatadian niala Kristen. Ya. Ciri utama orang-orang Kristen. Odo naikon tahanguluhon, holong. Dan itu sudah menjadi ciri khas, cerminan kehidupan setiap orang Kristen. Kasih yaitu kebajikan yang tidak dapat dihalangi. Jidang boy Amanginang taabati holong na adong dingulut taon. Holong na adong dingulut taon harus kita bagikan. Harus kita praktekkan di tengah-tengah kehidupan kita. Kasih berarti tingkah laku dan perbuatan yang terbaik. Ya. Tingkah laku dan perbuatan yang terbaik. Jadi bukan kasih yang berpura-pura. Bukan kasih yang munafik. Tetapi kasih yang tulus. Kasih yang ikhlas. Dan yang keempat, kasih bukan hanya keluar dari perasaan, tetapi juga keluar dari kemauan serta kemampuan. Terlumo biya manginang di partikyata sinuaing
namar goar holongon harus semakin kita tingkatkan untuk membantu, menolong, memberi kepada sesama kita yang membutuhkan. Jadi kasih ialah suatu isi dan bobot pikiran dan hati yang memaksa seorang Kristen untuk tidak pernah merasa dengki, tidak pernah berkeinginan untuk membalas, tentunya membalas dendam, membalas kejahatan, tetapi hanya mencari segi-segi yang baik saja dari sesamanya, betapapun keadaannya. Jadi holongi ternyata dang mangalului ya manginangate, dang mangalului hahurangan manang kesalahan ni dongat taidaong. Dikatakan oleh Rasul Paulus, kasih menutupi banyak dosa. Molo halak batak madok ko na manginang, bolus mula ni hadedenggan, jujur mula ni hasisiga. Artinya moloso tasulikiti do akahahurangan dot hasalaan ni dongat tai dingga maparsawratta. Alay molosay ta jujur tasulikit terus hahurangan niya kadongat tay isama mabain hasisiga di tonga-tonga ni parsauran. Kasih mencari segi-segi yang baik saja dari sesamanya, betapapun keadaannya. Betapapun keadaannya. Alania manginang hita dongan saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatain. Di poda na pinasahan ni Apostel Paulus tuhuria Efesus tuhita saunari. Haringga sokamuma mangaradoti hasadaun nitoddi. Pinadomu di dame. Dan berusahalah memelihara kesatuan roh, ikatan damai sejahtera. Ayat 3. Artinya manginang masing-masing atau setiap pribadi Kristen di jemaat Efesus dan di tengah-tengah kehidupan kita saat ini diberikan tugas dan tanggung jawab. Diberikan tugas dan tanggung jawab kepada kita masing-masing, pribadi lepas pribadi, agar hidup asa mangulu di bagasan damai nasihat di bata. Damai amanginang dapat diartikan sebagai hubungan yang benar antara manusia dengan sesamanya. Damai. Hubungan yang benar antara manusia dengan sesamanya. Hubungan yang benar antara manusia dengan Tuhannya. Ordona saya juk tadok shalom. Ya, shalom. Jadi bulung tadok shalom amanginang, ya. Rohakku, pikirakku sudah ngolukon dame. Itu shalom.
Jadi onggoso damedo peroha, pikiran, nguluon. Sebenarnya kita tidak sembarang mengucapkan yang namanya shalom. Shalom itu meliputi semua aspek kehidupan kita. Itulah shalom. Karena itu amanginang saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, kesatuan damai hanya dapat dipelihara dengan satu cara. Ya. Kesatuan damai hanya dapat dipelihara dengan satu cara, yaitu sikap penyangkalan diri. Ya, sikap penyangkalan diri. Maswadahon hadiriyota. Keakuan, kesombongan, keangkuhan diri itu harus dibuang. Penyangkalan diri, amanginang. Sikap penyangkalan diri berarti jangan jadikan dirimu sendiri menjadi pusat dari segala sesuatu. Ya. Jangan jadikan dirimu sendiri menjadi pusat dari segala sesuatu. Jangan hanya mementingkan diri sendiri. Jika demikian, hanya merupakan suatu kumpulan manusia yang tidak dapat dipersatukan, yang penuh dengan sikap individualistis dan saling bermusuhan. Jadi mau wahdo diriku menjadi pusat dari segala sesuatu di tengah-tengah di parsaurani, keakuan, egoisme, kesombongan masih saya miliki dan saya tonjolkan. Ini masih menggambarkan kita masih mementingkan diri kita sendiri. Individualisme, individualistis. Dan ini akan membuat kita bermusuhan dengan orang-orang di sekitar kita. Apostel Paulus mengalapati taringot tu nama swadaho dirion, penyangkalan diri ini, marhite nama dok. Di dok Tuhuria Galatia, bid 2 ayat 20. Dada aube na mangului nuaing. Kristus do mangolu di bagasan au, ia mangolu piau nuaing di bagasan daging. Mangulu marhite-hite haporsyaon di anak ni debata nama kahulong yaw. Jala nama ngaleo dirina humokkop au. Jadi asa denggan hasadauni, asa di bagasa dame, asa di bagasa kolong, sikap dan perilaku kita yang lama kita buang dan kita memakai sikap dan sifat Kristus di dalam kehidupan kita. Dada aube na mangului nuaing, Kristus do mangulu di bagasan au. Itulah penyangkalan diri tadi amanginang. Ima nama swadaho diri. Amanginang yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Karena itu dikatakan oleh Rasul Paulus, ada 4 hal yang harus kita lakukan. Dikatakan berusahalah.
Kita harus aktif memelihara kesatuan itu sebagai satu keluarga. Rekan sepelayanan. Satu gereja. Di tengah-tengah masyarakat. Dengan menjaga perkataan dan hati kita. Dengan menjaga perkataan dan hati kita. Menjaga kekudusan hidup, saling mendoakan, saling mendukung dan saling menghibur, saling mengampuni dan saling memberkati. Bekerja sama dengan menghadirkan hadirat Tuhan. Berusahalah Omah naik kusiulah honota. Di tonga-tongani ngulu parsauratay. Asa tetap terjaga hasadaun ni toddi di tonga-tongani ngulutta. Di tonga-tongani haporsyota. Dan yang kedua dikatakan oleh Rasul Paulus, memelihara. Apa itu memelihara, Manginang? Menjaga, melindungi, memperhatikan dan peduli. Memelihara berarti ada pertumbuhan. Seperti tanaman, jika dipelihara dengan baik, ditanam, dipupuk, akan bertumbuh, berbunga, dan berbuah lebat. Demikian juga manusia rohani kita harus dipelihara supaya bertumbuh dan berbuah. Hal itu menjadi tugas dan tanggung jawab kita masing-masing. Pribadi lepas pribadi, agar kesatuan dan persatuan di dalam roh yang diikat oleh damai sejahtera Allah senantiasa terpelihara. Dan yang ketiga dikatakan oleh Rasul Paulus, kesatuan roh adalah kesatuan yang berasal dari Roh Kudus. Bukan kesatuan karena kepentingan bersama, nyaman bersama, atau mendapatkan keuntungan. Tetapi kesatuan terlaksana karena ada Roh Kudus. Roh Kuduslah yang menghasilkan kesatuan roh itu. Dan setiap orang mengusahakan kesatuan itu. Karena setiap kita telah didiami oleh Roh Kudus Allah. Jadi ganup pita amanginang nungamiyat to dini di bata. Dan yang keempat dikatakan ikatan damai sejahtera. Dalam satu kesatuan. Sudah ruas dirahut jala di pasada. Marhite damai. Ganup ruas manang anggota ikon marna punaho damai ni Kristus. Damai dang soal pakilalaan. Nang pibuy nihilalahon. Alay damai ima hahotan atau ketetapan ala hitamian di bagasan Kristus. Jalahita napunani Kristus. Jala hagogok ningolutta dipimpin, ditiroi, toddi ni debata, ima toddi parbadiei. Dame marlapatan, khobar, dohot lomoni rohani debata. Khobar tu barita nauli ni debata. Marparange, khobar tu debata. Madalani ari-ari ni ngulu nadenggan. Nahobar
tuhatani di bata. Ima didok nakinon amanginang sadado Tuhan. Sadado haporsiaon. Sadado nang padidion. Si gonggom saluhut. Si torusi saluhut. Jala si ingani saluhut. Allah di atas semua. Allah oleh semua. Allah di dalam semua. Inilah yang mengikat kita. Omma na mangarahut kita. Asa totong radot kita di bagasan hasadaun di toddi na pinadumuni dame dohot asini rohani di bata. Amin. Martangyak kita. Tuhan Jehovah di bata amanami. Mauliate dohot puji-pujian ma di sembahon rohanami. Dihatam nang saur tuhami. Di permingguan nami di bagasan tikyon. Nahupatu pahami Tuhan marhite ibadah live streaming. Asa mangulu hami di bagasan hasadaon nani rahut ni dame dohot toddim toddi parbadiye. Mangula maho Tuhan di ngulu di roha nang pikiran nami. Jalatot dimima na mga lehon hatawon bisuk nang gugu dihami asa marparbui asa hot totong huraduti hami hasadauni nani rahut ni dame dohot holong nasyakko di tonga-tonga ni keluarga nami be. Di tonga-tonga ni huriam. Di tonga-tonga ni masyarakat. Manang na di dia pehami Tuhan maringanan. Manang na di dia pehami Tuhan marulaon. Patar matutu. Hata dion nami songon halak Kristen. Namian di bagasan holong. Dohot dame nasyakko. Sa Tuhan ngulu nami. Parhaladom. Rap do saluhut narwas ni huriam hakabipi podok bambuon. Diak ka amang nami. Inang nami. Naposo remaja. Yanak komus sekolah minggu. Nang akka poso-poso pe. Dohot akka amang inang nami lansia. Saya totong matwa di bagasa padongan nion dohot pangaramotiommu ngulu nami. Pargoguammu jala patawamu hami Tuhan. Mangula akasi ulaw na Bartolomo ni rohang. Tuhan Jehovah di bata. Mau lihat di pasahat rohanami tuho. Martu padu saluhukna. Akka ulaun pakko basion di huriam hakabipi podok bambuon. Molotung petuhan hupatu pahami isaluhu na. Marhite ibadah aplikasi Zoom. Ibadah minggu secara live streaming. Puji-pujian hasangapo may totong Tuhan di guarmu na badiyay. Las ni roha. Tu parnguluan nami saluhut na ruas ni huriam. Jala setotong Tuhan pasadaw muroha pikiran nang gugu nami. Asa saluhut na Tuhan pakkubasyoni. Martupa di bagasak kaulio di bagasan hadeng ganon.
Nasa ito tonggabi pilihan na khusus. Dia do pamuna badiyay. Siyan ngulu nami parhaladum rapdoh ruas ni huriang. Mau lihat di pasat rohan nami Tuhan. Ala di basa-basa hokko. Sada danak bawa. Di keluarga ni amang nami. Amang timbul abadi marbun. Do inang Friska boru pasaribu. Hipasdo danaki. Jala hipasdo nang natorasna. Tuhoma Tuhan hupasahat tami. Nguluni danakon. Dohot keluarga ni amang inang namion. Di bagasan haulion hadengganom ma. Pertumbuhan jasmani dan rohani ni danakon. Marhite hatawon. Dohot bisuk na pinasahatmu. Tu keluarga ni amang nami amang timbul abadi marbun. Dohot inang Friska pasaribu. Laho memenuhi salhut akka kebutuhan. Dohot akka persiajaran. Natalup si pasahaton na tu akka ianakon na sida. Tuhan jauh badi bata ama nami. Lau subuh kami. Akka ruas ni huriam. Na di bagasan parsahiton. Na isolasi mandiri di tongan ni bagas. Nang na isolasi di rumah sakit pe. Na terpapar sori maguni pandemi virus corona. Di amang nami, amang Profesor Dr. Portak MJL Hutagaol. Na isolasi mandiri di tongan di bagas nasida. Inang nami Monica Sepentina Hutapea. Inang nami inang Nyonya Panjaitan Borubarus. Angel Boru Panjaitan. Inang nami inang Nyonya Sormin Boru Simatupang. Angelika Boru Sormin. Inang Nyonya Pasaribu Boru Sunurat. Stephen Geral Pasaribu. Bunga Agustina Pasaribu. Amang nami Dar Binton Pasaribu. Doh Daniel Pasaribu. Tuhan, marpanatap marpanonggor mahusian habang sa parasiami. Apehon tangam mo nalabok nagukwaso dito pasupasui tuganup pamatang nasidabi. Pasupasom mo Tuhan. Proses pengobatan. Natongon. Di dalam ni nasida. Lehonom mo gugu. Lehonon mo hiras ni roha. Dan imun yang kuat. Tuganup nasida marsada-sada. Jala pasupasom mo akaubat. Pasupasom mo naksipanganon. Lehonom mo pakilalaan na labok di ganup na sidabi. Ima Tuhan parhitiam mo mga lehon. Hamamalum ni parsahitot diak ka amang nami inang nami. Rapdohat akayanak kon nami baru nami. Di tonga-tonga ni huriam hakabipi pondok bambuon. Patuk Tuhan akan narekod si pakyaw na sida. Di tonga-tonga ni parnguluan na sida. Huboto hamido Tuhan. Hodo pargugo na sohatu dosan. Hodo para si roha. Jala hodo pardingkan basa di ngulu nami. Hodo padaw ni bolot Tuhan. Dangadok sahit na suboy di pamalugpo. Alani hupasahat tami ma. Tugonggoman ni holong dohot asin ni roham. Akka amang nami. Dohot inang nami on rap dohot akka yanak kon nami. Ruas ni huriam hakabipi pondok bambuon. Lasuwa kami Tuhan di tangiang nami. Yanak kon nami. Jonathan
tapubulon. Dohot Ernest Simorakir. Natongot Tuhan si Jonathan tan pubulon nungamulak sian rumah sakit. Alay di bagasan hagaleo dobe Tuhan pamatang ni ianak kon namion. Dohot si Ernest Simorakir natongot dirawat di tongan di bagas alani sahid DBD. Tuhanlah yang turut campur tangan ke tengah-tengah kehidupan anak-anak gerejamu ini. Berkati Tuhan setiap proses pengobatan yang mereka terima. Berkati setiap obat dan makanan. Berkati juga Tuhan keluarga orang tua mereka. Leho totong Tuhan pos ni roha. Hatu tugu ni hapor siaon. Dok pakirimon nama ngulu. Jalahoma Tuhan. Nama dauni. Parsahiton ni akayanak komon. Lehonom Tuhan hama malum. Ni parsahito dinasida. Lehonom mugugu nang las ni roha. Patuk akan narikot. Si pakyon nasida di tonga-tonga ni parnguluan nasida. Tuhan jauh pada bata. Lah subuh kami akar ruas ni huriam. Dia ka amang nami inang nami. Haha anggi. Napi daribot. Akan marulang tahun. Sian ari sadarion. Tanggal 1 Agustus. Sahatu tanggal 7 Agustus. Torok nasida Tuhan adong 10 sia halak. Asini roham dok dengan niba. Basama totong Tuhan nama masu-masu. Nama ngalehon hahi pason. Umur nagajang nang las ni roha di nasida ganuk marsada-sada. Pasu-pasomu akka. Nanilo di tangan nang pikiran nasida. Pasu-pasomu pamatang nakpartodion nasida. Asa saya totong Tuhan margogo nasida. Madalani ari-ari ningolu na pinasahatmu. Di sepanjang kehidupan mereka. Mulai hati madiho Tuhan. Nang dibagasa sadariope. Sahat tuhoma ngulu nami. Pasu-pasu kami Tuhan perhaladom. Namar hubas di minggu sadarion. Pasu-pasu nang akadongan nami. Song leader. Organis. Multimedia ni huriam hakabibi podok bambuan. Gonggop pami totong Tuhan. Di bagasa kolong dot asin rohami. Asa si margugo kami Tuhan lahu mangula akasi ulaun. Naho bartulomoni roham. Jumulo uras jala sesa kadusa ng pangalosyon nami. Asa tama jala talupa mi dedupamu. Macalo pasupasum dohot asin roham. Nang dingkan di basam. Amin. Di damang dohot dainang na hinaholongan taulok pon mahatani di bata. Maridehita sian buku ede nomor 140 mamuka sian ayat sada. Las disoma tapasahat piliata. Jesus,
batang yak mapiliatta martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gidjang. Kodo hararoan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat tami masian na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo magebe uap na husus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Salam mutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gidjang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaumu. Say saut malomoni roham di banua tongaun songon na di banua gidjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu siat tuhatta di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutodi munabi. Amin. Di damang dainang hahaanggi na pinaribot. Namar minggu hita sian ganup tongan di bagas tabi. Tabi ma siak kami parhaladu. Namar hubas di minggu sadarion. Tuhamuna saluhukna. Selamat hari Minggu Horas. Masker sekali. Ku yakin